Na nomber di AMAC, presidente di AMAC, señor Manfred Feco Gomez y naturalmente su comitiva, e directiva y tambe comision special organisador pa loke ta Festival di Tumba. Na nomber di Minister encarga cu Enseñansa, Ciencia, Cultura y tambe Deporte, nos kier a yama un danki tambe mas cu claro na Massive, Kooyman Global Paint, Venekip Curaçao, Orco Bank, Fun Miles, Licores Maduro, KFC, Subway y tambe Pizza Hut, Star Motors, Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Reshapers, Aqualectra, Cor, Curaçao Airport Holding, Tu i Yo, Massive, Greenhouse, Bocas, Flow, Smart Tech, Wind Creek Carnaval Casino, Tui, Medical Laboratory Services, MLS, i tambe CTB. Nos yama bosan un felis felis atardi. Danki di ta huntu ku nos i nos ke pone pidi tur hende su atenshon pa e himno mas ku klaro di Asosiashon i Músiko di Artista di Kòrsou. No? Un danki naturalmente esey ta e himno di Amak. Un feliz atardi, bon bini na inscripcion Festival di Tumba binti 25. Nos kier a yama mesora dilanti e presidente di Amak, kende ta señor Manfred Feco Gomez. Bon tardi, bon bini na nos minister di entre otro cultura, prensa, branding partners, miembronan di prensa, participantenan, bon bini. Festival di Tumba bira grandi. Anto nos ta kontentu ku resultado di esei ta un kombinashon di esfuerso ku hopi gruponan di interes ta forma huntu. Nos ta kontentu ku tur e branding partnersnan a kere den nos. Tin a aportá ku sèn, tin a aportá ku produkto, pero e realidat ta ku e komienso bo por mira awe kaba i mas aki ratu anochi kon tur radio emisora i tur esnan sobrá a hinka nan tempu ku ora solo ba ku nos a kaba e gosa di e klaridat di solo. Nos ta bai gosa di un anochi espektakular. Nos a lucha duru durante aña, kada depchi ku nos haña nos finka bèk. Esaki ta resultado di e konstrukshon ku nos a hasi akinan, ku no mester keda na Festival di Tumba so. E ta bai mas leu, e ta bai ku formashon. Anto formashon ta hopi importante ora nos kòrda ku ei aki a mak riba su propio forsa a pone un kantidat di músiko riba un nivel mas altu. Hóbennan. Tambe ku no tabata konosé muzik tambe haña instrukshonnan konforme un instrukshon profeshonal. Festival di Tumba ta un festival di komposishon. Ki esei ta nifiká? E kompositor ta partisipá, e ta esun ku ta risibí e premionan. Anto e kompositor tin ku drenta un areglo ku e interpret'é. Awor tur stakeholder den e parti aki ta importante. Si bo tin un komposishon, bo no tin un banda, bo no por realisá bo komposishon. Si bo no tin un bon kantante, bo no por realisá bo komposishon. Ta p'esei Festival di Tumba ta ankrá riba un forma di kooperativa. Tur loke drenta nos ta paga tur gastu i ora sobra e ta keda repartí entre esnan ku ta partisipá. Amak ta hopi kontentu ku e aña ku nos a pone atenshon riba tur gremio. For di esnan ku ta gana premionan mayó te esnan ku no klasifiká. Festival di Tumba di Kòrsou ta e úniko festival na mundu ku un konosé pèrdèdó. Esei awor e aña aki Amak a invertí tambe den e parti di sosten di bras pa yuda spesialmente e gruponan ménos popular. Nos no ta papia di banda grandi, di banda chikí. Tur ta grandi. Tur sa muzik. Tin tin mas popularidat ku otro, pero tur ta importante. Ta p'esei mi ta pidi un di tur no kuminsá kalifiká di antemano ora bo mak e lista di klasifikashon aki ratu, determiná ken ta bai final, ken no. Resultadonan di ultimo añanan a demostrá ku ta tin hopi palu grandi ka kai. Laga nos bisa, Amak, awe tardi, awe nochi, nos ta satisfecho ku nos haña un grupo representativo ku ta bin ku tumbanan di kalidat. No kere ami. Nos Festival di Tumba a logra nivelnan internashonal. E trinta e piko supladónan ku ta toka ku Juan Luis Guerra, ku Marc Anthony, ku tur e bandanan ei, nan ta na Kòrsou e siman aki. Puntra nan kada un kua ta e festival di nan pa nan mas grandi. Nan ta bisa bo no esun di Cali, no esun di Valencia, esun di Kòrsou. Kòrsou su festival di tumba ta un nivel hopi altu dor ku nos tin bon intérprete, bon kompositor i bon agrupashonnan musikal. Nos mester kuminsá mira e bòter ku tin e glas òf e glas ku tin e kontenido. Ban wak e parti di e mitar yen positivo. Esei ta konta pa tur kos. Esei ta konta asta den bida politica. Ban pensa den un direccion. Ban keda positivo. Ban cu un vision pa Kòrsou por bai dilanti. I den musica Kòrsou ta un nivel haltu sigur. Anto durante dia di tumba mi ta sigur cu bosan lo experiencia esaki. Danki na tur esnan cu a duna nos sosten. Festival di Tumba ta draai awor aki riba hopi kompanianan ku ta duna nos e sosten nesesario, riba merkadeo, riba parti di organisashon total. Anyhow, nos tin bon kompania di sonido, nos tin bon kompania di produkshon, nos tin tremendo branding partnersnan. Ban pa un Festival di Tumba 2025 eksitoso i nos ta deklará frente awor aki ku e Festival di Tumba 2025 ta bai bira algu históriko. Kòrsou ta bolbe prueba ku nos ta bon. Danki. Un danki na señor Manfred Fecco Gomez. Mi kier invita e tres damanan bunita bisti aki bin compaña mi. Nan ta bisti di e forma aki pa hopi aña. Nan ta trahando pa ora bo yega e parti di inscripcion di e festival di tumba. Anto e aña aki nan a dicidi di bisti asina aki pa duna e honor na e persona cu nos ta dedica festival di tumba na dje, cu ta señora Elia Isenia. Nan un aplauso pa nan bisti. Un iniciativa di nan e ta. Mi kier a yama dilanti nos minister. Kende ta Van Heindor? Naturalmente awe bo ta bai mir'é diferente kaminda riba e vèlt, pero ta ku un di nan so bo por papia anto e ta kontestá bo bèk. Danki Rignald, di mi parti tambe un bon tardi na tur presente, Directiva di Amak, prensa. Mi ta kere tabata tin aya algun encuentronan cu prensa, cu publico, pero awe nos ta habri e momento caminda talento ta bay brasa ambiente. Caminda musiconan, compositornan, Kantantenan, pero tambe un organisashon ku tin ku zòrg pa henter e evento aki ta forma parti di e parti di talento ei. Anto banda djesei naturalmente bo tin e parti di públiko, e parti di promoshon ku tin ku yuda forma e ambiente total pa nos ban eksperensiá un Festival di Tumba 2025 aun mas grandi ku nos a konosé. I mi ta sumamente kontentu komo un dje partnernan di mas grandi den Festival di Tumba ku nos no ta mira adelanto solamente den e nochinan di presentashon pero tambe ku nos ta mira adelanto den e venue aki kaminda e festival ta wòrdu tení. Anto pasobra esei ta sumamente importante, pasobra ami sigur manera mi a bisa hopi bia i awor merdia i sintá na un tienda banda di mi kas, kasudat tur hende ripitié, ami no ta gusta e kos di saka e buki tur aña, anto te drai buki ta konta. Si bo no inová, si bo no bin ku kosnan nobo, si bo no pensa kada aña di nobo kon bo ta atraé no solamente bo públiko, pero tambe e músikonan ku mester partisipá den e festival aki, poko poko pero sigur bo ta mata esei. I ta p'esei for dje promé aña ku mi ta okupá e funshon aki, m'a bisa ku a maki Festival di Tumba ta un universidat kaminda nos a krea masha hopi talento, nos a krea hopi tumba, pero tambe hopi ambiente. Anto esei ta un tarea difísil pa sigui mantené, pero kaminda tin un boluntat semper tin logro. Kaminda bo tin un pashon semper bo ta logra kosnan grandi. I ami ta mira dilanti riba un festival di tumba 2025 aun mas grandi ku esun di aña pasá. I manera mi a bisa tambe algun siman aki riba nan ora nos ta tin otro evento. Gradesido tambe na kuerpo di hurado p'e trabou tremendo ku nan a bin ta hasi último añanan ku no tin diskushon ora saka e tumba ganador. Mi ta kere e último tres pa kuater añanan aki nos por a eksperensiá esei kaminda no tabata tin diskushon òf pensamentu ku ta un otro un tumba mester a sali. Ah, naturalmente lo bo skucha mas tumbanan ku lo bo bisa, ey, esei tambe lo por tabata ta un posibilidat, pero nos a bin ta demostrá ku e resultado ku e komishon, ku e huradonan presentá, ku nos por biba kuné. Anto einan tambe bo ta mira ta bin profeshonalisashon den e trabou ei. Bisando esaki, ami ta mira dilanti un festival di tumba eksitoso. Feko sa ku kaminda tin ku konta ku mi semper mi t'ei. Anto ban duna kada un di nos parti. Esunnan na kas ku ta mira nos ku lo ta aki den nan pa disfrutá. Kòrda semper, bo komportashon ta e presentashon di mas bunita ku bo por duna. Maske kon bunita bo bin bisti, si bo no komportá bo bunita i pa nos tin un festival di tumba sin ningun, ningun kosnan ku nos tin ku lamentá, bo ta kontribuyendo bo tambe na hasi e festival aki grandi. Danki. Danki na nos Minister Van Heydoorn. Nos ta yama dilanti mesora e persona ku na momento ku e proposishon a subi mesa no ta tin ningun duda ku e lo keda aseptá pa Festival di Tumba 2025 ta dediká na dje. Ku bosnan, Doña Elia Isenia. Un felis atardi na Kòrsou kompleto. Esnan ku ta mira nos tambe internashonal i tambe na bosnan tur ku ta aki presente. Mi tin ku bisa den mes ora, pasobra mas ora mi ta sinta einan, mi a sinti manera ta ensenario di festival di tumba mi a subi, mi ta sinta mi ta sinti kon mi kurpa ta tembla, kon mi tin manera un nervio, pero no ta nervio ta. Un tenshon, un emoshon bunita, anto m'a purba na no hasi maluku paso mi tin ku papia. Awe 26 di yanüari dia di inskripshon di Festival di Tumba ta 26 ta un sifra, un fecha ku ami no ta lubida nunka paso ta tres bia riba mesun fecha aki. M'a keda koroná komo reina di tumba aki den Festival Center. Danki, danki. E aplausonan a bati aki banda, ma m'a yama danki no no. Un tin un muhé na mundu mas felis ku Elia Isenia pa loke a mak hasi pa mi e aña aki. Mi ta sinti mi hopi, hopi kontentu, hopi felis. M'a traha 46 aña rondó i den tumba. M'a dediká hopi na hóbennan, yuda tumberonan mas grandi. Bo bisa adulto. Mas yopi pa mi mes. Tumba a pone mi yora di tristesa paso mi por kaba ku komposishon. Tuba tumba a pone mi hari ora m'a kaba. Tumba a pone mi yora di emoshon ora nan a korona mi. Anto tumba a pone ku en bes di mi kobra onderstand, tumba a duna Elia i Senia trabou. Ora mi ta kobra 25 euro na onderstand, m'a bai sin sèn drenta aki den, sin niun depchi den mi man, kanta tumba, gané. Anto haña e kosnan ku mi tabata ke. Tumba duna mi porta habrí. Tumba a laga mi ser rekonosí ku amistatnan bon, hende bon ku te awe mi tin nan kanti mi. Tumba hasi hopi pa mi. Tumba ta grandi, 53 aña. Ma tumba a bira mas grandi den e sistema ku nan ta komponé, e komposishonnan tambe a bira mas grandi. Tur hende a bira mas konsiente ku bo no ta skibi un chabelita bin kuné. Bo ta skibi kon na tinu ku pueblo por komprondé, un mucha chikitu por kant'é, anto bo por sigui kant'é pasobra e tin un fundeshi. Tur hende a bira sabí. Tur kompositor. Mi kier a bisa tur na tur kompositor, éksito ku bosan tumba 2025. Na e sekso femenino, m'a bisa un bia pero por ta nan tur un tende mi, boso kada unu ku ta bai presentá, pasobra mi tin gana di mira un reina di tumba. Mi tin gana boso kada un ku ta bai presentá n'e festival 2025 buska kontakto ku mi. Mira aki online asina aki manera mi ta aki mi ta bisa mi number sin mi telefòn si no e ora mi import'ei. Por fabor buska kontakto ku mi, mi ta guia bo no den kantá pasobra mi ta un bon un kantante fe djaki te aya pero si mi ta duna bo eksperensia. Duna mustra bo mi eksperensia. Duna bo guia. Yama mi. Hopi tin mi number. No tene miedu. Laga miedu tin miedu di miedu. Bosnan no tene miedu. Yama mi, mi tei loke mi sa. Loke mi por, loke mi tin, mi ta duna boso kada un pa boso tambe bria manera ami a bria 35 aña pasá aki den Festival Center. Shonan danki. Danki na señora Elia. Nos ta pidi doño di auto R 35 raya kuater. R 35 raya kuater. Seis sinku 34. Un Chevrolet Spark. Por favor, bosan ta den kaminda, bosan ta strobando un trailer den momentunan aki. Esun ta Chevrolet, e otro ta Hyundai. Sí, dos nan ta. Bon, nos kere yama dilanti awor aki presidente di e kuerpo di hurado, kende ta un persona ku pa hopi tempu tabata den e kuerpo di hurado, pero awor aña pasá asumí e responsabilidat. Ta trata akinan di nos gran presidente di hurado, señor Delanoy. Bon tardi tur hende presente, bon tardi tur hende na televishon tambe. Na prome lugar mi ta gradisí direktiva i miembronan di AMAC pa a bolbe hinka konfiansa den e kuerpo di hurado ku Amita Francis komo e presidente i Gilo Harmons komo vise presidente i tur e 12 otro miembronan. Nos a skohe aña aki atrobe, nos a un kambio chikitu den hurado, e konstelashon di hurado, pero en todo kaso ta hendenan ku ta profeshonal den nan mes área ku a buta nan konosementu, tempu, eksperensia disponibel pa guia pa nos yega na un tumba, un bon tumba pa karnaval, pero alaves tambe dje metanan ku nos tin ta pa engrandesé tumba, ke medi no solamente e tumba ku nos ta wak pa karnaval, pero e mes por keda zona tambe durante henter aña. E konstelashon ku nos tin aki atrobe ta hendenan íntegro, hendenan imparsial, hendenan independiente i profeshonal den kada materia. Nos tin kuater materia ku ta letra, ritmo i melodia, nos tin areglo i nos tin ambiente den kaya i kada hende ku nos a skohe den dje ta profeshonal den materia di modo ku nos yega na un eskoho bon balansá. E tumba, manera mi bisa bia pasá tambe, e tumba mester bon balansá, e mester ta koherente na palabra, melodia i areglo. Ke mende e trobe mi ta bisa ta un koherensia mester tin entre e aspektonan ei. No por tin asina ku areglo ta tal òf melodia ta tal i e interpretashon ta otro. E mester ta un totalidat. I tambe naturalmente mester tin ambiente pa e marcha, ya. Kada sekshon ku nos tin, komo a bisa awor, ke mester ta letra, melodia, areglo i ambiente den kaya tin diferente supsekshon ku nos lo balotá riba dje. Durante e periodo di binti siman ku ta binti, nos komo hurado lo bai na diferente media pa duna mas informashon i kada kompositor òf kada kantante ku ke informashon nan por tuma kontakto ku duna nan mas detayes riba lokualnan ku nos ta wak di kada sekshon. E aña aki atrobe, meskos ku aña pasá i aña pasá la musika la duna resultado, nos ta wak hopi riba entonashon, nos ta bai riba kantamentu di tumba i no riba gritamentu di tumba. Bo mester kanta tumba, kanta tumba den un bunita melodia i nos ta wak tantu e intérprete komo e koro. Ke mester e intérprete ta den tono i e koro no ta bon, ta nifiká e tumba totalidat no ta bon. Ke mester nos ta pidi fe djawe, nos ta pidi tur intérprete, tur areglista, tur banda pa sòru pa nan koro ta koherente i koro ta korekto. Ya, bo mester tin masha sèm den koro i sigur no gritamentu. E kantantenan tambe kanta tumba i no grita tumba. Un dje kosnan masha importante mas tambe ku nos tin ta pa den ensayo nos protehá e interpretenan. No train di mas, no grita di mas, pasobra bo ta subi riba di e stage, di den tumba i bo stèm no ta 100%. Nos tur sa ku stèm ta un algu sensibel, ke bo tin ku kuid'é. Ke mi tene kuenta den ensayonan ku bo por tumba bo ta bon, pero na momento ku bo subi riba stage na kompetensia, ta kompetensia bo swak, lokual ku tin n'e momento ei. Ke men di kuida stèm, hasi kosnan ku tin ku hasi di modo ku bo ta sigur ku ora bo subi riba bo ta hasi un bon presishon. E aña aki tur djaweps tin e momento di entrega di letra. E aña aki nos a purba di splikashon di letra por mand'é huntu ku bo letra, pero bo mand'é tambe via di un app. Kaminda ku bo ta splika, nan ta mester bin di Festival Center, nan ta manda e splikashon di e letra riba app, di modo ku nos ta les'é i nos ta komprendé e tumba un tiki mas mihor. Di modo ku nos por interpretá tambe lokual e intenshon ku tin tras di e tumba. Finalmente mi ta bisa nos tin kuerpo di adelantá, mi ta yama danki. Na tur e kuerpo di hulado di 12 hende ku a buta nan tempu disponibel. Mi ta buta danki tambe na nos sekretario di hurado ku ta pará mi tras akinan i tambe nos accountant ku ta ku ta sertifiká tur e sifranan i su asistente pa yuda nos hasi trabou aki di modo ku tur hende na final ku nos kaba nan sa ku un trabou íntegro, un trabou kompleto a wòrdu traha ku nos por entregá e resultadonan na pueblo di Kòrsou i tur hende lo keda kontentu kuné. Danki i un felis tardi i un felis Tumba 2025. Tremendo sigur. No bai muchu leu mi presidente di hurado, mi ta pidi minister tambe, minister Van Eendoorn, el a bai? E ta ei? E ora ei nos wak nan. Minister ta ei? Si minister no ta ei, e ora ei nos ta bai. Minister. Sí? No, e ta ei, e ta ei, e ta ei. Nan ta bin ku nan velocidad. Minister ta yegando. Nos tin e hoben Tejel tambe hunto cu nos. Dies aki. Minister, bin aki banda mes, minister. Minister hunto cu e hoben aki, minister comporta bo mi tin karchi cora, tende? Mi no a lubida sali cu e berde cu bendi e cora so mi diebe. Di bo sa manda mami tin check tin pa mi cora. No, check, nos tra cu check, minister. Numero di cuenta nos ta duna minister, minister deposita. Nos ta ban pone mannan hunto. Riba e mais? Si, huntu ku minister. Anto nos ta kla. Nos ta presenta di dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu. Festival di Tumba number 53 aña 2025. Di e forma aki nos a habri nos Festival di Tumba su inscripcion y nos ta bay wak mesora. Nos ta wak riba e oloshi, señor Presidente Manfred Feco Gomez, nos tin diesshete minuut pasa di tres ta nifica nos ta cera diesshete minuut pasa di seis cu inscripcion di Festival di Tumba. Danki na nos miembronan di prensa. Ban disfrutá di e dia aki, tur intérprete, tur kompositor, ora bosan yega inskribí, pasa serka e radioemisoranan i e televishonnan, splika nan di bosnan tumba, laga hende for di awor aki komprondé kiko boso ke trese dilanti den boson komposishon. Esaki ta bai yuda bosan den e promé tres anochinan preliminar. Mas aki rato ku Dios su poder nos lo ta bèk Huntu ku bosnan. Seis sinku 34 un Chevrolet Spark. Por fabor bai bo auto urgente. Bai bo auto. Bon tardi, kon ta bai? Kon bai Dushi, tu gosta bon? Bo por introduci bo mes y bisa nos bo compositor, ken a rega bo tumba, etc. P'e aña aki? Ok, ami ta Christy Corasol, Christelyn Corasol, mi compositornan ta Fursha Bijgaarde, Apple Pieters, Marvin Snijders, anto mi areglista ta Daryl Titi de Palm. Oh great! Anto cu cua agrupacion musical bo ta bai e aña aki? Cu Excellence. Excellence, ok. Anto como ta sinti bo un djende muhernan cu ta participa den tumba? Tremendo, esaki ta ora bo bai con tele, ta mi di shete aña cu ta participando tras di otro, sacando afo e binti binti un cu binti binti dos cu no tabata tin festival di tumba, e aña aki ta mi di shete aña participando for di dos mil diesshete bini. Ok, un pregunta mas, mane aña aki ta dedica na Elisenia, pues hende muhe cu ta gana tumba, kibo ta pensa abo gana tumba e aña aki? Bo, nada no ta imposibel. Nada no ta imposibel, anto mi ta kere ya ta tempo pa hende muhenan, anto hende muhenan tin ku bin duro, nos tur tin ku bin duro, anto nada no ta imposibel, why not? Di e m'a debuta den festival di tumba na 2017, m'a debuta ku un tumba di mama Elisenia, 2018 m'a bai kuné tambe atrobe, 2019 tambe, pero e plannan a kambia na kaminda, anto era na 2020 m'a bai ku otro kompositor, pero. Mi a debuta den Festival di Tumba na 2017 ku un tumba di Mama Eli Senia, si korekto. Ok, great! Enton loke mi por desea bo ora ki ta tur klase di éksito. Danki, danki. Nos ta hunto ku Jurek Virgini. Naldijk. Kon ta bai? Bon. Komo ta sinti bo aki? Great. Den bon vibe aki. Sali ayer foi un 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 victoria asina great ke men ta trese un great vibe pa mi sigui. Nan mi un energia great pa mi por sigui mi mes awor den festival di Tumba 2025. Awor nos por wak un aña ku bo mes ta skibi bo mes tumba? Mas ku klaro esei ta un meta personal ku mi tin. Dus e ta reta mi aun mas fuerte pa mi bai pa e komposishon ei. Mas ku klaro ta dos kos diferente, pero verwagt mi un bei un bei. Bon, anto ki bo komposishon ta e aña aki? Ken a skibi bo tumba? Anto di mes bo ta bin ku Icons? Si, e aña aki mi sta ku Icons, si rementá ku Icons. Mi kompositor di aña aki ta Milangelo Okodap. Anto mi titulo ta Simulashon di Fever. Ki esei men? Ki bo ke bisa ku esei? Bo sa bo simulá, simulá ta algu, komo mi bisa bo, simulashon ta algu ku no ta real. Ke men ta un fantasia, pero e ta nos. Ke men di papia mashá aki, un fantasia di fever, pero nos ta hasié. Kla. Danki. Danki. Kon ta bai Wendel? Kon ta bai Lieke? Bo mesa manera bo ta tende aki mi tei den un otro forma pasobra wak semper carnaval ta parti di mi. Mi ta Prins ku Pancho 2010, saka Reina Carnaval, Vishanti Persat, Prins ku Pancho na Valdemir, wak semper mi ruman. Pero seu participante di ya caba basta aña cu Hats Off to Dreams tine parey di tur forma pero nunca mi no a participa den festival di tumba anto Ike Jesurun ta nos mi compositor y areglista mi ta bay cu Katipa pero un cos cu a bini spontaneamente door di dje pasobra el a tende mi canta karaoke na Cas di Pueblo. Antes el a bisa mi, No, abo mester ban ban Festival di Tumba. Wak, mi kurason ta bati te aki den ainda. Pasobra ora mi tende esaki so kaba pasobra mi sa e seriedat, pero tambe e kos ku ta hasié bunito ta mi tambe ta hende. Anto mi tambe ke disfrutá, mi tambe ke selebrá karnaval, mi tambe ke forma parti di e totalidat. Awor un aña manera e aña aki ku Eli Senia ta karga e honor di ta anto. Mi ta kòrda hopi ora ku mi skucha e nòmber di mi tumba ku Aika a areglá i kompositá, ku ta bisa Mi so ku bo, ku ta un historia di amor. Ta mesun kos ku dia mi a partisipá na Arte di Palabra promé bia, mi a skibi Bo i Mi. Des ora bo mira e konekshon ku ènkel universo ta manda, nos ta bai p'e. Anto esaki ta pone ku mi ta bai disfrutá di un otro forma di mi sa ku hopi hende ta sorprendí, hopi hopi hopi. Mi so ku bo, mi so ku bo, pasobra ta mi so, mi ke ta mi so ku karnaval. Mesun kos ku abo ke ta bo so ku karnaval disfrutando, e ta e refleho di e amor intenso. Disfrutando di e kos ku pueblo ki stima. No laga nada strob'é. Ni elekshon ku nos mes a tin. Abo manera? Laga pa nos ta mi so ku bo. Anto disfrutá di e wega ku karnaval ta duna nos pa nos por ta kreativo, pa nos por ta sensashonal, pa nos por ta nos mes, pa bo por keda mas serka di bo mes. Esei ta e kos ku ta hasi ami orguyoso ke bai dikon mi ta sigui mi pashonnan. Anto ora ku un proseso yamada. Asina intenso pa participa na Festival di Tumba y e ideanan loco di señor Ike Zerun aki mi ke medi tres bia rey tumba cu tur su experiencia pero cu e confiansa cu toch e bisa mi Wendell bo sa mi ke haci un cu otro mi ke pa kibra record si ta bay kibra record segun mi tambe di composicionnan den Festival di Tumba e aña aki. Dus, mi ke kibra rèkòrt, pero mi ke kibra rèkòrt ku bo tambe. Anterior mi ta bai wak komo komo bo ninga aiki. Bisa mi komo bo ninga aiki. Ta bin komo bo ninga un ai ku mama Ele pa bo engrandesé, pa bo hasié grandi, pa bo pa bo disfrutá di dje. Anto esei, esei nos ta bai hasi. Esei nos ta bai disfrutá di dje. Anto mi ta spera ku komunidat mira atrobe i kòrda semper reflehá ku nos ta keda hende. Anto pa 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 selebrá ku komunidat. E kos aki ta un fiesta di pueblo, nos tin ku uni ku otro, no solamente den temporada di karnaval, den e esensia kompleto, pero bo tin ku sòru pa bo sinti si kiko ta real, kiko ta e kos ku ta bati den e kurason, i ta p'esei mi ke ta miso ku bo. Hopi danki. Di nada, semper. Bo mesa, nos ta ei pa engrandesé e fiesta aki, ke men nos ta ban have fun, anto mi ta spera ku komunidat tambe biba kuné. Danki Dushi. Si, si. Tur kos bon. Danki Dushi. Awor aki nos ta hunto ku Argenis Huerta. Kon ta bai? Tremendo! Un dushi atardi pa boso. Kiko ta pasando? Nos ta den e ambiente aki den inscripcion di tumba, ke bo mester sa. I nos mester ta ei sostene henter e actividad cultural aki, mas ku claro. Corecto. Manera nos a comprende, bo ta un dje baluartenan of ta un baluarte? Abo so ta baluarte aki? Si, bon, nos haña e honor ei. Nos ta baluarte di pariba. Y ultimo, den e caso aki Banda Bou tambe a duna nos e honor ey, pues nos tin un doble celebracion aki. Great, anto kico bo ta feel pa cu esaki? Bo sa, e ta un feeling masha bunita pa cuminsa y sigur e recepcion cu nos a haña, e manera cu nos hendenan a ricibi esaki, esey pa mi ta tur cos eigenlijk. Hopi dushi. Si. Pero danki y tur cos bon pa aki. Y sigui cu boso bon trabou tambe. Tur kos bon. Bon tarde, ora ki nos ta ku di bo di. Kon ta ku ekspektivanan pa e aña aki? Masha dushi mes, dushi hom, kon bo laga? I ki ta bo komposishon, ken a aregla bo tumba i ken a skibí? Bon, mi tumba e aña aki manera semper mi mes ta kompositor, mi mes ta kantante, areglista Randall Corsen, agrupashon musikal One Flavors di mes. Anto e titulo. ta Comando 25. Comando 25, ke kiko bo ke bisa ku esei? Ku nos ta lag'é pa Festival Center no. Spannend! Pero mi ta desea bo tur klase di éxito riba djarason boso ta bai toka. Djarason ultimo banda, bin pa bo pasa dushi ku nos, One Flavors ta kla pa rementa. Sende! Sende! Isa! I ku bosan nos rei di tumba binti 24 a Chatay, kon ta bai? Nos ta ei, nos ta ei, sende kandela grandi ke ta bai, ke ta bai. Anto kiko ta bo komposishon e aña aki? Bon, e aña aki, mi komposishon ta asina aki. Ai, un brasa di Achatay, dushi si! Un brasa bal mas ku mil palabra. Esei e ta bisa? Korekto. Anto ken a skibi bo tumba? Aña aki mi tin un komposishon di Virgil Wijngaarden huntu ku Marvin Snijder i tambe Ingemar. Ingemar, ta ke kai ku su fam ta atrobe? Mi a lubida su nom. Apel, nos ta yama e Apel. Ok. Anto bo a yama sende aserka bo pa skibi un tumba pa bo of bo mes a kis e hendenan aki pa skibi bo tumba? Sigur ku si, e interesnan tabata hopi grandi souiso. De keda mirando riba sigur e éxito di binti 24. Pero mas ku klaro ya bo tin ku yega na eigenlijk e desishon final pasobra ta un tumba bo bai kuné. Anto mi ta kere ya bo ta bisa feelings of feeling feelings kurason a bisa mi dal bai ku esaki anto e ora nos a nos a dal bai ku esaki anto nos ta bai nos ta bai ful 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 kuné tambe. Un brasa pa? Un brasa ta bal mas ku mil palabra. Ya bo sa tende. I ki bo ki bo tin bisa bo fanatikonan aki? Aki loke nan por spera souiso ta un HT kayente manera semper tur hende por a wòrdu mi sigur binti 24 tur presentashon kual un kaminda ku nan mira mi ke mesun energy dus mi por bisa energy no a baha nada un baha kandela no a baha uniko kos ku mi tin aki kerozin mi tin pa basha riba e kandela hopi mas sende. Anto tin un baile tambe sende hunto ku e kanti e komposishon aki? Sa mes por a mira binti 24 sigur tur kos ta kana bin. Anto mi ta bai, ami bisa asina ki mi ta bai ta hopi mas skerpi, hopi mas sende. Ya, anto lo tin bisa laga laga e trabou mes kana hasi su kos anto souiso nos ta mira ora ei festival di tumba ki ta bai bira kiko. Souiso logicamente nos ta kai riba dia sinku kual ta djarason. Anto ya, spera mi djarason, mane mi a bisa hopi sende, nada un pasa, nada un kambia, kayente ke tu bai, kandela. Nos dale huntu. Sende! Sende candela! I aki nos ta ku e mucha Nahel, tòg? Esei ta e nòmber ku baña di públiko. Korekto, e mucha muhé Nahel, yes. Mucha muhé Nahel. Ki bo nòmber mes? Mi nòmber mes mes ta Jeff Denis Manuela, anto mi nòmber artístiko ta JDM. JDM ta para pa Jeff Denis Manuela. Ok, anto e ora ei ki ta bai ta bo komposishon e aña aki i kua komposishon musikal ken a komposit'é? Yes, e aña aki Festival di Tumba 2025 nòmber di mi tumba ta Nos Bida ta un Fiesta. No tende so Nos Bida ta un Fiesta pero e ta dip. Nos bida ta un fiesta. Anto mi ta wòrdu akompañá pa e agrupashon musikal One Flavors. Mi kompositor ta Marvin Snijders, Virgil Wijngaarden i Jomar Pieters. Anto mi areglista ta Daryl Titi de Palm. Great! Anto kiko bo ta bai bo ta bai verwagt di bo mes e aña aki? Anto vooral ku e homenahe ta na un hende muhé, Elisenia. Anto abo ta bai ta un hende muhé den tumba e aña aki. Atrobe. Korekto. E aña aki pueblo di Kòrsou por forwagt un muchu muhé hopi mas sigur kompará ku aña pasá. Anto e aña aki forwagt un warwarú di fiesta den e fiesta di Festival di Tumba. Hopi great! Tur klase di éksito djarason. Danki. Awor ki nos ta huntu ku Quincy Amasia. Korekto. Bon tardi. Kon ta bai? Hopi bon, hopi bon. Kontentu. Bo ta bai den tumba e aña aki. Kiko nos por verwagt di bo? Bon ya, e komposishon ta di Amos Balentin i Quentin Tomasa, ke men palabra no mester hopi. Agrupashon musikal ta Icons, dus ta kandela souiso. Anto, ki e nomber di e tumba ta? Abou un tin doño. Ki bo ke bisa mi ku esei? Abou no tin doño ta nifiká, ta un dicho ku nos tin na Kòrsou aki, abou no tin doño. Hopi bia bo ta haña bo ku bovoorbeeld un obheto pone einan ku no ta wòrdu kuné. Den temporada di karnaval un otro hende ta pasa pikié, dòrné, klabe, fèrfe, hasié bunita, anto direpente tur hende kere ho. Hopi great anto, ke stem ku bo tin i mi ta kere ta bai ta hopi fuerte riba tarima. Sigur sigur, sigur sigur, sigur sigur. Tur klase di éksito. Danki. I awor ki nos ta ku Amos Valentin. Kon ta bai Amos? Hopi bon, hopi bon, bo mesa kontento di tei e temporada di kuminsá aki. Kos a kuminsá awe. Sí, mane aña pasá bo ta ba skibi un bon tumba, bo a kompositá un bon tumba pa Achatai. E aña aki mi a mira ku bo a kompositá un bon tumba pa. Quencia Macia i un pa mi mes. Ok, anto kiko bo komposishon esta? Mi komposishon ta bisa Bai P'e, esun di Quincy ta bisa Abou Tin Doño. Spannend! Bai P'e, kiko nos por verwagt di Bai P'e? Bon, Bai P'e ta un un kantika, bo sa, e tin su profundidat kuné. E ta un kantika ku ta, e ta un motivation song. Motivation song. Si, e ta un un powerful, e ta un kantika powerful. E ta e ta ègt na bo bo sa sinti e energia manera ku ora ta bisa ma ma pensa pa hasié mas simpel skibié mas simpel paso laga nos bisa komo titulo ora bo tende bai p'e bo sa kaba kiko ta anto e ta un kanshon sigur ku lo bai motivá hopi hende pa tur e e e konan bo sa aña kabi kuminsá ke men ban personanan ku bo a buta p'e metanan ku bo a buta. Anto asina posibel. Ke men e kantika aki ta bay motiva bo sigur pa bo asina. Souiso, anto bo tin bo dansersnan tambe hunto ku bo i nan ta bisti un manera apart. Dikon? Bon, bo mester sa, esaki nos ta creativo semper, nos ta embrace nos nos roots africano, anto ya esaki laga nos bisa bo por mira e kokolishinan ta antes laga nos bisa nan tabata usa nan pa pa moneda. Na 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 Afrika anto e ta e ta un bo sa e ta un simbolo di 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 abundansia di bo sa di kos bon anto ya bo sa nos a nos a bin uniko asi un tiki un tiki vibe nos a kon pa hasi entrada leuk. Esa part anto bai p'e. Nos ta bai p'e. Kiko bo bisa bo fanatikonan aña aki? Bon mi ke bisa nan bo sa manera semper. Danki fe woki pa support, danki pa e love. Tur hendenan ku a karga kai lanta laga nos bisa hinter un aña, ma kantele tur toka hinter un aña largu djariba te abou sin korte niun bia. Anto ya e tabata algu abnormal ke mi ta spera ku esaki tambe lo bless bosan mesun kos. Anto i baila disfruta gosa bosan mester nos ta bin kayente gewoon. Palaga, sigur sigur tur klase di éksito. Aki nan nos hunto ku un dams mas ku ta participa pare pa tumba e aña aki. Ke nomber ta? Mi nomber ta Sheromey Pieter Petronia. I ki ta bo komposishon e aña aki? Ken a skribi bo tumba, komposita bo tumba i ku kua grupashon musikal bo ta bai? Bon, mi komposishon dje aña aki ta Ban Ku Mi, manera mi t-shirt ta bisa. Anto e ta un komposishon di Ike huntu ku ami mes persona. Dus nos a hasi un kolaborashon riba e tumba. Nos ta bai, mi ta bai ku agrupashon Quality Sound. Anto si, esei. Ta bo promé aña partisipando na festival di tumba? No, esaki ta bira mi di kuater aña partisipando. Anto kiko ta feel komo hende muhé riba tarima? Masha dushi mes. La manera e ta konosí e mundu aki ta un mundu dominá pa hende hòmber. Dus e hende muhénan ku tin e kurashi pa duna ei, ami ta bisa hasi el. Anto buta konfiansa den bo mes. So nos ta tiki, nos mester ei mas. A yega ora pa e korona bai bèk na un hende muhé. Foral ku e aña ke ta dediká na e Licenia. Korektamente, eigenlijk esaki ta e aña. Tere, no a keda mi nada mas di desea bo tur klase di éksito i ki bo ke bisa bo fanátikonan? Bon, masha danki pa e espasio, pa di promé. I e fanátikonan por ferwagt mesun kos ku nan por a ferwagt tur e añanan. Mi tin ku bisa si ku kada un aña di nobo mi ta kue un tiki mas konfiansa, mi ta haña un tiki mas knowledge, saber. Den e area di tumba, vooral komo hende muhé, ya paso komo un kantante ku a bini di gospel e ta un tiki ferfelu tin bia pa bo ranka un tumba, pero tiki tiki pero sigur mi ta yegando enanan. I mi ta willing pa sigui dun mei mas tantu posibel ya mi por bira un eksperto manera nos mama Elia ku e aña aki e tumba ta dediká na dje. Great! Sí. Nos a spera bo e ora ei otro siman. Ku Dios su poder. Ku Dios su poder sigur sigur. Ku Joel. Kon ta bai Joel? Bon, tremendo. Hopi kalor, sodando, pero nos t'ei. Esaki ta Joel ku bo ta mas konosí eigenlijk den Kanto pa Kòrsou. Den Kanto pa Kòrsou, Kantadó Mayó. Awor na Hulanda m'a partisipá, m'a kabi partisipá aña pasá pa Tumba Históriko, m'a sali promé finalista, dus mi t'ei. Mi ta E aña aki ta reto, e reto nobo aki ku ta Festival di Tumba. Mi ta kere e reto di mas grandi ku mi ta bay enfrentá te ku awor aki, anto mi ta hopi ready p'e si, mi ta hopi ready p'e. Ken òf kiko a inspirá bo pa ta na Festival di Tumba aki? Bon, eigenlijk mi a bin Kòrsou pa mi laborá, no pa mi bin partisipá pa Festival di Tumba, pero mi a yega mi a haña mi kompositor ku a bisa mi ku e tin e tumba kla, anto e tumba ta pa mi. Mi ta haña tur kos kubrí, banda ku tur kos, dus ya, mi por bisa no. So nan ta kere den mi, dus ta di bai no meury. Ken ta bo kompositor eigenlijk? Quentin Brunken. Quentin Brunken anto, laga nos a Kon ta bai Quentin? Bon, master, nos t'ei. Dushi. Ta kere ciegamente den Joel? No, ta mi, ta mi mihó amigu, mi ta. Ciegamente mi ta kere den dje. Dikon? Ki ta pasa? Nos a lanta fo'i chikitu, e ta un dje promé kantantenan ku a kanta mi promé kantia ku a klasifiká Kantadó Mayó. Anto mi ta bisa práktikamente ban por reto nobo huntu. Anto esei nos ta dal e stap awor aki. Hopi great. Anto ku kua agrupashon musikal bo ta bai kuné? Escape Music. Escape Music e no ta masha konosí pasobra ta un agrupashon musikal ku tin un tiki tempu. Pero mi ta kere den duna oportunidat na agrupashonnan musikal chikitu, anto despues ora ku e mas eksperensia nos ta wak ku nos ta bai den e grandinan, pasobra ta un realidat ku grupo grandinan no ta pa papia malu di niun hende, no ta kere den talentonan ku no tin nòmber. Dus ta di purba ku gruponan chikitu anto despues nos ta bai pa gruponan grandi. I ki bo komposishon ta? Rachabu ke tumba. Ba sintié? Rachabu ke tumba. Kiko nos por verwacht ku e nòmber ei, e komposishon ei? Bon, manera mi a bisa awor ei den un, ya, den mi life ku nos a bai filosofiá ku letra, nos a bai un tiki den historia, den proverbionan, anto pa nos kòrda kon tumba tabata ta ántes, anto pa hasi e kombinashon ku e parti kon tumba bira awor aki ku tumba ta moderno. Ok, ke komposishon ta Rachabu ku? Rachabu ke tumba. Rachabu ke tumba, great! Bueno, no keda mi nada mas di desea bo Joel tur klase di éksito otro siman. Danki, hopi danki. Anto wak ku bo san ta sende. Felis atardi. Danki. Felis atardi, nos ta kinanan ku Roald. Roald, kon bo ta preparando pa Festival di Tumba? Bon, bo ta na tur esnan ku ta wak nos. Nos tin, ban pone dos siman preparando kaba intensivo, pero mester mi ta purba e afon, so nos a kustuma kaba ongeveer. Aunke tur aña tin su kos apart kuné, pero sa nos ta intensivo bezig, have fun pa nos por duna un show otro siman. Ok, i ken ta e kompositor di bo tumba? Mi mes a komponé, anto Axel ta hasi areglo pa mi. Nos tin mag di sa kon yama e tumba? Sigur, e aña aki nos ta bai ku e kapitan di ambiente. Ok, hopi great. Bo por splika nos un tiki mas over dje kapitan? Esei si mi ta laga un tiki sekreto, pasobra mi ke pa bo sa kon pa e nan ta beniut ora mi subi nan sa kiko presis mi ta bai konta. Pero bo por skucha kaba e kapitan di ambiente ta pa sòru eigenlik pa e kaminda Tin ambiente. Juist. Hopi danki, hopi éksito. Bon, danki. Akinan nos ta ku nos Rei di Tumba Hubenil 2025 Lu Jayden Jansen. Kon ta bai ku bo? Bon tante, na kon ta bai na tur nos fanatikonan? Bo san tei si? Si, nos tei ku bo yoyo. Kon bo ta sinti bo despues di ayera? Mi ta sinti mi hopi bon, e preparashonnan tabata hopi, mi tur kos a kanda hopi bon. Nos a siña na den tur e proseso nos a siña kon nos tin ku hasi tur kos riba stage. Nos tabata tin un organisashon ku a para full tras di nos. Pa mi no lubida niun mi ke bisa tante Lisha, tante Lisha yuda nos kon nos tin ku kontrolá nos nos mes riba stage keseinan. Anto mi ke yama danki na tur hendenan ku a bin wak nos tambe. Esei tabata hopi importante pasobra nos mester di e push ei pa nos por presentá tur kos ku nos a prepará p'e. Anto si. Anto kon bo por a kombiná bo tur bo trainingnan huntu ku bo lèsnan di skol? Tanta sa el a bai hopi fásil paso na promé promé ku yanüari den e den e shete luna òf seis luna proménan mi a pone skol semper na promé lugá mi a laga skol bai promé anto den e lastu siman di yanüari aki mi a dediké un tiki ful na tumba. Hopi great, hopi great. Anto kon ora bo por a drumi ayer anochi? No a tanto. Mi tabata asina contento cu mi por a drumi ayer anochi. Ki men di bo no a drumi eigenlijk? No a tanto. Te tres ora di marduga mi a keda lanta. Anto dal un ronchi pa nan wak bo corona con grandi ta. Pasobra nan a bisa bo corona ta grandi, ta pisa? E ta un e ta un tiki pisa, pero e ta cay net bon si. Dushi pa carga numa. Ay si. Hopi great. Tur clase di exito e temporada aki pa bo carga nos tumba y nos mar juvenil. Danki tante. Mi ke manda un mensahe pa tur nos hendenan ku ta wak nos. Muchanan, kòrda semper duna bo mihó, ser ekselente den kada kos, hasi bon pa bon bini bèk pa bo, anto awor ban marcha ku e efekto di yoyo. Trrr tap! Akinan nos ta huntu ku nos finalistanan di Tumba Hubenil. Nos promé finalista ku a kanta algu di mangel i nos di dos finalista ku a kanta algu di bus. Pasobra mi ta te ayera pero mi ta kòrda boso nòmber. Tres, dos, un bus ku mangel. Kon ta bai ku bo? Bon tante. Bo ta bon, bo por a drumi ayera? Mai a kaba ni dos or. He e lat? Si. Kon yama bo tumba atrobe, bo komposishon? Chikicha den karnaval. Anto kon bo a sinti riba e senario? Mi a sinti mi hopi dushi. Dushi? So prome bia partisipando anto mi a sinti mi hopi dushi. Anto ken a diseña bo paña? Maña e hopi leuk. Señora Kenia. Si? Si. Bo ta gust'el? Si. Anto bo mira bo baila hopi leuk tambe ku bo bailarinanan. Danki tante. Anto komo por a kombina bo trainingnan huntu ku skol? Na skol ora mi ta sinta ta traha toets of un trabou ku juffrouw duna nos mi ta kon kant'é den mi kabes. Hopi great. Tur klase di éksito e temporada aki. Bon tante. I akinan nos ta huntu ku ken nomber ta? Neidion Sluis. Anto kiko el a feel ayera riba e escenario? Bon ya ta un feeling hopi dushi pa mi di tres aña riba no e escenario di Festival Center mirando ke tabata na Dome. Hopi dushi pa ta den Festival di Tumba Hubenil un aña mas. Hopi great. Anto manera mi a punta tur bo otro coleganan laga nos bisa bo por a drumi? Sí, m'a drumi tres or, mitad di cuatro na pero m'a drumi sí, trankil. Hopi great, anto kon bo a sinti ora bo ta e riba nan ku tur e ta grita pa bo pasobra tende hopi aplauso pa bo tambe. Sí, sí. Mi por bisa tabata un experiencia hopi dushi un aña mas mirando ku tur mi fanatikonan i hende ku no ta mi fanatikonan a bin apoya mi. Tabata un feeling hopi dushi pa un aña mas ta den Festival di Tumba ku mi ku mi pueblo. Kiko bo ke konsehá e muchanan e aña aki? Ok, e aña aki di mirando ku mi ta den bus, ami ta bosan chauffeur di bus ke men tur mucha para na borchi paso mi ta bin buska bosan pa bai carnaval 2025. Wak pa bo tei. Hopi great, tur klase di éxito e aña aki. Danki tante. Felisa tardi, nos ta aki nan ku Talisa. Talisa, konta. Bon, mi ta bon, kontentu, sa awor ta inskripshon di tumba, dus e temporada di mas dushi a kuminsá. Kon bo ta preparando pa tumba? Preparando ya, ensayonan a kuminsá, mi mes na kas repasá mi tumba, skucha mi tumba nobo dje aña aki ku por sierto tambe ta tur afó, dus mi ta sumamente entusiasmá pa e aña aki. Nos tin mag di sa ken ta bo kompositor? Yes, meskos ku pa e último dos, tres añanan kaba ta Axel Piquero anto ku agrupashon musikal Icons. Ok, i e nòmber di e tumba ta? Kitara Ban. Bo por splika nos un tiki mas dje kitara? Aha. Laga mi kue ban bisa e topiko hopi kòrtiku. Simplemente e tumba ta bai tokante di manifestashon. Manifestá tur loke ku bo ta deseá, tur kos ku bo ke logra den bida. Anto pa. Na e mesun momento tambe pa disfruta di bida. Bida ta kortiku, un bida so bo tin, nada no ta pasa por nada, pues no stress, no preocupa, bib'é anto disfruta di dje. Hopi hopi great, hopi danki pa bo tempo y hopi exito. Esta tardi nos ta akinan cu Soncha Duran. Soncha, como ta preparando pa Festival di Tumba? Bon tardi, bon tardi, bon tardi na tur esnan cu ta scuchando y mirando nos. Bon, Festival di Tumba 2025 nos ta den gran preparacion. Anto verwacht hopi di Soncha e aña aki. Nos tin mag di sa ken ta bo kompositor? Mi kompositor ta Aiki Serun. Ok, i e nomber di e tumba ta? Bisa bo of lag'e surprise? No, bisa bo. Bisa bo? Lenga dunami un blo. Ok, bo por splika nos un tiki mas tantu? Esei si mi ta lag'e, mi ta lag'e. Pa bo sa ki ta ki e lenga ta, kiko bo tin komprende tras dje lenga ei. Awel bon. Hopi danki Sonchi, hopi éxito. Ok, danki na bosnan tambe pa e entrevista. Anto mi ta spera bosnan tur komo sosten den Festival di Tuma Bini Bini Sing. Un beki bosnan ta skucha ki dia, ki ora, anto e banda ta Katipá. Bon, hopi danki. Felis atardi, akinan nos ta ku Amos. Amos konta. Bon danki, bo mester danki pa e invitashon, nos ta ei kompleto kontento. Kon ta bayendo ku e preparashonnan pa Festival di Tumba? Bon, ta bayendo hopi bon. Nos ta train basta kaba. Tumba ta sonando bon, bo sa, agresivo, alegre, ya, bon sous. Animo den e banda ta hopi alto, e gainan tin hopi smak, bo sa, un bon vibe, dushi vibe. Mi ta, mi ta, mi ta hopi contento y, y relax. Ok, mirando cu aña pasa bo a composita pa e Rey di Tumba di aña pasa, kico ta bo expectativanan di e aña aki? Bon, ami semper ta competi cu mi mes, mi ta sin presion, bo sa, sin presion, mi ta kere presion ta mas tanto si e Rey Tumba cu tin cu defende su. Su corona, ami ta, bo sa, gewoon experimenta cu mi, cu mi creatividad. Anto, ya, ki speransa semper cu, ya, eigenlijk mi sa caba cu, bo sa, perdedor mi no ta nunca. So semper mi tumbanan ta, ta nifica algo pa e pueblo, nan ta motiva hende, bo sa, e ta, e ta inspira, e ta cambia bida, e ta haci hopi mas cu simplemente, bo sa, sali rey tumba. Ke disi, bo sa, riba, riba e camino nos ta. Ok, ok, y nos tin mag di sa kico ta e titulo di e tumba? E titulo yama Bai P'e. Dikon bai p'e? Henter aña Kòrsou a bisa mi bai p'e. Tur kaminda ku mi pasa, mi yega, tur a bisa mi, Amos, no aña ki si, bai p'e. Kiko kiko? Kon ta ke tumba? Anto mi a krea un historia hopi bunita. E tin su partinan emoshonal, e tin su partinan hopi alegre, e ta un tumba hopi energetiko, bo sa. E ta sali ranka bo for e salida. Bo ta sinti, bo sa, e mensahe tambe ta bunita, poderoso, bo sa, ta un kantika ègt ku bo e nòmber mes ta bisa bo tur kos, ke men bai p'e, bo ta sinti ku tur e metanan ku bo a pone bo dilanti pa binti 25, nos ta den yanüari ainda, ke men bo e tumba lo bai yuda bo sigur pa bani mei nei bo ta lo kuminsá logra pa meta kaba. Ok, laga nos bisa Amos a sali of Amos lo sali, Rei di Tumba 2025 lo ta di kuantu korona ku Amos ta bai kuné? Bon, si mi sali 2025 lo ta mi di kuater korona, e ora ei mi ta na di dos lugá, indiskutiblemente, despues ei nos tata di tumba. Ok, hopi hopi great, hopi danki pa bo espasio i hopi éksito. Danki. Felis atardi, akinan nos ta ku. Marvin Snijders. Christy Corasol. Virgil Wijngaarden. Ok, kon ta kon ta bai yendo ku e preparashon pa tumba? Bon, e preparashon ta bai den gran forma. Ok, nos tin mag di sa kiko ta nomber di e tumba? Awor bo tin aña. Bo splika nos un tiki mas kiko e tumba ta enserá? Mi di medio stilte. Ok, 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 ok. Bon, nos ta bai pa Virgil, Rey Virgil, kon bo ta preparando pa bo tumba? No, ami ta kompositor aki, mi ta kompositor pa kuater tumbero. Nos ta bai bou di e nòmber di Curaçao Tumba Vibes. Nos ta nos ta representá esei. Ami, Marvin ku Ingemar Pieters. Anto mi bo sa anto e great ta ku nos tin kuater bon soldá pa bai bai defendé tumba. Ta parti di nos kultura ke men di nos sa ku nos ta bai hasi nos bèst aki. Bo ta kere ku un ta bai ke korona? Ha, den nomber di Dios, esei ta loke nos ta bai p'e. So ami, den nada ku mi partisipá, mi no ta bai djis pa partisipá, mi ta bai pa semper pa gana. Esei mi tin den mi mente. Nos ta bai si, pero nos ta bai pa gana, kla. Hopi great, hopi danki pa e espacio y hopi exito pa Cristalin. Virgil. Y tambe Marvin Snyder. Hopi danki. Segun mi tin seis agrupashon musikal, e di dos anochi tambe segun mi tin un seis agrupashon musikal, e di kuat e di tres anochi ku ta e anochi preliminar final nos ta bai tin kuater agrupashon musikal pero kuater den e kuaternan ei ta bai tin un kantidat di kasi binti tumba ku lo presentá riba e anochi. Ke men prepará bo pa esei e ta bai bira grandi sin lugar a duda. Ya nos a disidí kaba pa loke ta e pre-show ku ta bai tin promé ku e festival tur tres anochi. Riba e di tres anochi ta bai tin tambe algu spesial ku lo bai tuma lugá. Maestronan di seremonia tambe tur kos ta on place pa loke ta festival di tumba di binti 25. Promé dos anochinan nos ta bai tin Ruvert Derricks huntu ku Jason Obispo. E di tres anochi ta anochi di despedida di e sirbidor aki, mi ta yama ayo definitivo na Festival di Tumba. Es pa tur hende sa afuera awor aki ku djabierne anochi lo mi no tei pa Festival di Tumba 2025. Esei ta definitivo, nos a disidí esaki. Tin masha hopi trabou den organisashon ku nos ta bai sigui traha riba dje huntu ku mi presidente señor Manfred Feco Gomez. Nos ta kla? Ah, gusta, ma gusta e shownan aki no. Shownan aki a bin bisti awe, ah. Olo. Eh. Eh. Ok, tur e radio emisoranan, tur kos ta kla pa bosan. Nos ta bai on aki. Ata nos minister tambe ta hunto cu nos. E, e ta tey. E, Fe, feco comportado. Nos minister tambe van Eindhoorn tambe ta hunto cu nos riba e anochi aki. Laga mi tende palabra toch, pasobra nos a cera cu e parti oficial. Ta bin tende palabranan di presidente di AMAC, señor Manfred Feco Gomez. Danki Rignald. Danki na tur esnan ku a inskribí awe. Tur nos kompositornan, kantantenan ku a inskribí ta baluartenan grandi ku ta sostené pa nos festival sigui existí. Nos ta hopi contento cu nan. Danki na tur esnan cu a haci e actividad aki pa prome bia den su forma nobo bira asina grandi y asina bunita. Danki pa tur radio emisora, corant, fanaticonan tur. Danki pa bosonan sosten. Anto ban a anuncia por minister caba. Esnan ku a inskribí na Festival di Tumba 2025. Danki Feco, di mi parti tambe bon nochi Kòrsou. Meskos ku hopi aña pasá, ami no sa kuantu tumba inskribí, pero no ta kantidat ta konta. Kalidat ku nos haña aña pasá, esei nos ke bèk òf mas mihó. Pa nos selebrá un festival di tumba 2025 aki den manera nos a kustumbrá. Anto danki pa ta presente. Kambio ta algu ku tin ora bo ta duda pa hasi, pero awe nos a mira un kambio den e sitio di inskripshon, pero tambe kaminda nos ta ban disfrutá, sigui disfrutá un beke di músika i ami ta duna A mak un dies pa e kambio aki. Danki. Danki minister. Aki ta un di e ministernan. Eigenlijk nos no mester bis'é nos number di cuenta, e sa nos number di cuenta normal. Un di e ministernan cu ki ora nos dis hik e tey naturalmente cu ta minister Van Eyndor. Mi ke boso duna un fuerte aplauso na e minister aki. Pasobra mi bia y nos ta hopi sincero di nos di parti di Amak. Hopi bia bo ta bati na portanan y portanan no ta habri pa bo. E minister aki ki ora cu nos hik porta ta habri p'e. Nos ta tin un situacion paso nos ke drecha henter respecto di festival di tumba camen bo ta sinta den e parti special pa loke ta e food court. Anto nos ke pa bo mira pantaya riba pantaya pa bo sigui e festival di tumba. Nos ta preocupa. E minister di paki bo sa tin cu preocupa? Ha? E cos ei ta soluciona caba. Anto asina ei nos ta sumamente contento di por tin un minister cu nos por nos por stens riba dje di e forma aki. Laga mi pasa palabra mesora. Nos yama dilanti Giovanni. E Giovanni ta haciendo un tiki. Giovanni ta manda e muchanan sa den skol e nan ta speak. E na cuenta bo tende señor presidente? Wak e Giovanni gusta speakmento. Si si bo tin cu teke. Si nan nan nos tende di presidente di nos cuerpo di hurado tambe señor Delanoy pa loke nos ta bisa ainda e cantidad pero satisfecho? Sí, bonochi. Mi ta kere nos mester satisfecho wetando ku e esfuerso ta wòrdu hinká den trabamentu di tumba, komposé tumba. Mi ta kere e kalidat ku nos sibi anochi ta un kalidat ku nos por satisfecho dje. I nogmas, ta kalidat ta kontra, manera mi a bisa, bon tumba nos ta bai p'e. Bon ta kantidat. Ta bai pa e kalidat ku tin, pero ta bon tumba. Danki. I nos ta kla. Nos ta pidi tantu señor Gomez. E minister djis técnicamente un un paso ban di otro no primi mucho riba otro si djis si tende tene distancia pero tog osa pega ban di otro y nos ta ban Giovanni. Si. Di mi parti tambe bonochi. Bon bini na inscripcion Festival di Tumba 2025. Un total di 51 komposishon repartí den 18 agrupashon musikal. Nos ta pidi representante di Allure Elite ku tin un komposishon pa manda su representante dilanti. Allure Elite. Ate representante di Allure Elite. Lo ta hinka su man pa saka su dia di presentashon i orden. Djaluna number sinku, Allure Elite djaluna number sinku. Danki juffrouw. Nos kier a pidi standby Buleria. Katipa y Daiquiri Band. Siguiente grupashon musical representante di Buleria. Buleria tin un total di kuater komposishon. Bosnan bin paso si no faculty nga man saka saka ordi anto bosan mester fèko su man. Di minister di minister ta un man tiki inocente wone pero fèko. Nos representante naturalmente di buleria Tico ta bin aki e Tico di cu mi no fèko y camaya co ta bira un co e co te bira un co e y ke aden sake afo. Djarason ki number? Number uno! Buleria Djarason number uno den Curaçao Festival Center. Bisa bisiña su bisiña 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 pa nan ta ei presente trempan. Representante di Katipa ku tin un total di sinku tumba Katipa su representante. Hopi formalidad bo tende no. A mi amigo esaki. Hinka bo man, bira bo cara leu. Bisa nos kiko ta Javier. Abo tin un Javier Chalipa. E ta kativa bo ta Chalipa. Ripitié pa nos. Djaluna kuater, djaluna kuater. Nos ta ban mesora pa e siguiente den e kaso aki ku ta Daiquiri Band. Daiquiri Band tin un total di tres komposishon ku nan ta kompañá. Bro, tabata tabatin mai suerte ki yo. Hinka bo man aden, saka bo man afó. Bin kuné, wak e pa bo so, bo ta di akuerdo kuné, lòs e lag'é bai. Ai no, no, no. Ki bo ta, djadumingu? Djaluna number uno, djaluna number uno, Daiquiri Band a habri ambiente dushi aki den Curaçao Festival Center. Representante di era. Representante di era, era tin un total di tres tumba ku nan lo kompañá. Representante di era, e representante di era ta ei? Si representante di era no ta ei, e ora nos ta laga minister saka e dia pa era. Minister hinka su man y semper bay su man links te man su man rechts te man santu. E el a bay djaluna number ocho. Mi bisa boso an santu e ta number ocho. E Excellence un total di seis tumba. Representante di agrupacion musical Excellence. Eh, con bai ta bini velocidad aki na. Eh. Hinca bo man. Eh. Javier, tranquil. Eh, bisa nos ki bo ta. E ta bon. E ta djarason number tres. Excellence djarason Number tres. Nos ta bai ku e agrupashon musikal Jens Trishik. Jens su representante, representante di Jens, Colin Jens. Guy, nos ta ei. Saludo pa nos amigu Amoson. Ai ka pone produkshon di salsa ya, ho. Ok, nos ta pidi señor Manfred Feco Gomez hinca bo man den e bowl. Feco semper su man rechts te su mas santu. Ta te man ke ta conta sen cune ta. Eh, anta semper ta tira un pichen ariba abao, ke men te man santu e ta. El a scoge kinan. Djaluna number shete. Jens djaluna number shete. Highway Band ku ta presenta ku tres representante di Highway Band. Hay ke sali kore prome ku bo bisa Highway Band ora. E di Fecon ta bay kue nada ora ke. Nos ta bai pa djarason number dos. Highway Band djarason number dos. Nos ta bai mesora pa representante di Icons. Icons tin un total di seis komposishon ku nan lo kompañá. Icons. Representante di Icons. E ta ei? Si no amos bo mes bini mocha. Icons. Si eigenlijk Icons ta e ta djamars. Si. No. Icons ta ultimo djamars, berdad? Si, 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 si. E ta e ultimo djamars ke mi mester kohe number. Ok Mellow Flavors Mellow Representante di Mellow Flavors ta ei presente. Melo ta ei? Ora nos ta pidi minister hasi nos un favor, e man santu ketu bai. E man di suerte. Nos ta ban e ori pa djaluna number dos. Mellow Flavors, djaluna number dos. One Flavors ta bai naturalmente djarason komo ultimo agrupashon musikal pa motibu ku nan ta kompañá Rey di Tumba 2024 den defensa di su título. E ta bai djarason komo ultimo agrupashon musikal. Representante di Quality Sound. Quality Sound ta kompañá dos tumbero. Representante di Quality Sound. Quality Sound unu. Ay, ate ta bin aki. Eh. Eh, Charlie, un tiki mas pek hola sa keba, nene. Laga nos man wak. Kai ta wak e den chikí. E wak wenga e ta smile, e ta contento e ora ei. Djamars number tres. Djamars number tres. Nos ta pidi representante di Skor. Skor ta acompañá un intérprete. Representante di Skor. Representante di Skor. Ora ese representante di Skor no ta bin dilanti, nos ta pidi señor Manfred Feco Gomez, presidente di AMAC, pa hinca su man sagrado y saca naturalmente e orden di aparicion. Saludo pa nos colega Angelo Virgini tambe. Djaluna number seis. Djaluna number seis. Agrupacion musical Score pues djaluna number seis. Tempo Music, Tempo Music tin un total di sinku tumba ku nan lo presentá den Festival di Tumba 2025 Tempo Music, Calling Tempo. Su representante tin kaman den e bowl i nos tin laga nos wak el a sak'é djaluna number tres Tempo Music. Djaluna number tres, Giovanni. I nos ta sigui Festival di Tumba 20 25. Descarga Corosoleño Show Patriótico Mayor. E t'ei? Descarga Corosoleño Show. Nos amigo t'ei? Yega. Si bo ta te patras hisa mamba nos mira bo. Si mi no mira nun mamba ei alto, e ora nos ta pidi minister pa hinca su man den e bowl. Saca naturalmente e number pa nos. De e ta bai ora ei djamars number kuater. Djamars number kuater. Descarga Corosoleño Show. Representante di agrupashon musical The Time. Agrupashon musical The Time. E nan ta bin ku un tumba. Un dama ta bin bosé di ni minister ni fèko su man no ta dje santu ei. E ta biele pa nos wak. E ta bira djamars number dos. El a sagudí kabes, e ta di akuerdo ku e number dos. Number dos! The Time. Representante di Escape Music. Escape Music su representante. Escape Music. Ey, ate ta bin aki. Chomber, pequeño pero e ta ey. Saludo pa DJ Achi. Djamars number sinku, djamars number sinku pa Escape. Representante di Zutup. Hopi forsa, hopi pero hopi forsa. Sutup. Ata sutup ta bin. Ken E e kos ke konta bon nos no ta aki riba no ta pasé konta bon nos ta aki. Djamars, el a no sua ke number, number uno. El a keda ku nete nete djamars, djamars. Ma en ke laga e number bai, number uno. Zutu, hopi forsa, djamars number uno. Ok, nos ta naturalmente pues djaluna. Nos ta bai tin e prome agrupashon musikal ku ta presentá ta Daiquiri Band. E di dos pa presentá riba djaluna ta Mellow Flavors. E di tres agrupashon musikal ta Tempo Music. Di kuater agrupashon musikal ta Kakipá. E di sinku agrupashon musikal ta Allure Elite. E di seis pa presentá riba djaluna ta Score. E di shete pa presentá ta Jens Trishik i e di ocho agrupashon musikal djaluna ta Era. Djamars nos ta bin haña nos ku Zudu, Hopi Forsa, promé agrupashon musikal, e di dos ta The Time, e di tres Quality Sound, e di kuater Descarga Corosoloeño. Show, e di sinku ta Escape Music, e di seis riba djamars e ultimo esun ku ta sera ta Icons. Djarason anochi nos lo ranka sali e ora ei ku Boleria komo promé agrupashon musikal, sigui pa Highway Band, e di tres e ora ei pa presentá ta Excellence, e di kuater i ultimo ta One Flavors. Esaki pues ta e secuencia pa loke ta e tres anochinan preliminar di Festival di Tumba 2025. Nos yama un danki na presidente di AMAC, señor Manfred Feco Gomez, nos presidente di hurado, kende ta señor Delanoy, y tambe nos minister encarga cu enseñansa, ciencia, cultura y tambe deporte, Señor Sitrey van Heindorn, nos danki na nos tres dama africanonan. Hombre, sa dushi mes. No kere cu ta CU, shonan, entre CU cu africano don coma sha leu fe otro. E no brue con nan otro. E shonan aki ta africano completo. Danger, con nos ta? Danger, bo drumi? Si Danger a drumi, Oriri, con nos ta? Nos ta ban? Bario numa. Nos amigonan di Oriri ta bai sigui cu e ambiente dushi.